Whaasalaunga o le usui o le fono, le tō wha Tuuu Kenape Faletoese. O le ato whaia I mauta a e iluma whale o paia sausaungatā Samoa. O e lava o le ao mamala. Mātou te whātulo watu, au ala le mawhali I lau whaasausaunga, au ale fio tama maainga, o ainga foi matama, leu songa tu mua mapule, I tu au malantaua, ainga I le tai ma le vao whanoti, tu launa, tu lau lava. Mātou te whātulo foi, au ale whaafonga fō mai tulangi, sa ole masale au mua, ma le lau niu na sailua, tō o le whale ula, whapea upu ia te oe le manua tele. Mātou te whātulo le pai o le kānesia, whāpotonga ke visiano I Samoa. Sunga le teitai whono ma le mamalo le laulau o le fontele, a le whaafonga tamao le kānesia I Samoa, mātunu o e mamao. Tainane kānesia ke visiano I Samoa yon tulanga whaalupe, a le tapo inga I lau sunga le whaafenga inga ma le kānesia whakasai si umu, whaapele sao wha inga I kānesia o le tumalo. Mātou te whātulo le whaafonga tāpo I mai o mātou paolo mangafa maululunga e malu ai le nei ainga. O Samoa le tunu utofi, ua ta oto au se alao, no nua tuia I whale upolo tofinga o lo latu o na vatausi lea. Ai afua sisi ia so mātou leo, o na wangi whaasulu le la ilua, ua langona le leo I rama. Mātou te whaasisi la tuai, ma le nganga whaaloalo, le usui o le fono, le tōwha I le tuna, le whetalai ngā Tuuu, Mano, Togiamaileipuamalietoa, Kenape, Tuuu, Faletoese. Le usui o le fono, le tōwha I le tuna, le whetalai ngā Tuuu, Mano, Togiamaileipuamalietoa, Kenape, Tuuu Faletoese. O iole a ofsosani, o le whailaunga, o le te akono langa la ekalesia pele, le St. Stephen's Uniting Church of Australia in Kela. Wala ngai nei muri vai ma le mautou tofinga, e lana ta iei tuu o le mawaenga, e fatu whaaselu iai le whalenga fulo alo rasomua. O le enai tu wha iei antua, o le moana vini mua I le tua masanga, o le to'o I la longa fua, a wā ua ngausia le to'o I falsoa, ua usui a le fono ia Mano. Ua moto I nei le musa I le whalenga fulo alo a Samoa, ua langia tau mai no mau, o le to'o aingo tō mua, a wā wala aua to whae ono, o le tama tō mua, ua langia whaletele, awa uta ape awa luma ia tanoa. Walangia matawhala, mapalalaua, awa ua motu le soa to longa umuloa, ia tapsalaia matalaepa. Walangia si ufanga, awa ta Filipepe o le maupu alo Samoa. Wa usu ia ile fono I mulivai mamaoto to finga. Ia lalata ia I ftalinga Tuuu, malolato a inga sa Tuuu. Wa usui le fono I falsoa, ma fale mumulu, wa le fale luo tu la fale, ma no ma whawangali. O matangitonga ina le lawa, ma le laupata whetalai, a wali o le fofonga o le alataua. Wa usui fo le fono I saumolia, a wauta I le uo, ma le fale tolu. Walangia fato ia le manu e fio ai tu whae ono. Walangia fo ila lo ni ua matapu o tauta. A wā asi mapatu. O le langi lava leo le malai fo le fatu. A wā ila wana tai ma le no fo tu ainga ia fuata. Wā usu le fono. Le tō wha ia Togiamaileipuamalietoa. Walangia fo ila fio anga o ainga. Le mamalu le whaale tolu mafua I whale. E whainga tāso mātou paolo e malu ai le nei ainga. Ua langi tatau le ainga o mawaenga.
Wanga ol saa e whaingata langi o sa tuala. Au masa sai le langi e whaingata le taulangi. Wa pongi sāwai fōa le malai o taua. O le tupua a inga o se lala whanga o le whale tōnum fwai whale. Wa usu le whono le tō wha i le tuna. Whetalai ngā Tuuu Kenape Faletoese. Wali aina le funga o hana noa e malili le pua no me tautasi. Le tua mawha pāpangata na leo sai le tua sivi. Wa sengia masatia. Le vai tele utu wha i aile tō whasa ili le fio anga malitu malo. Ae talo wha. Ua mamate puna vai. Ma ua tu yefu ai muri vai. La whaialon sauninga whale a inga i le malu malo le kalesia. St. John's Uniting Church of Australia. E sendon i la stofi. Luas fululua yuni lua whelua tolu. I le tulai ono i le afiafi. O le amuri atu lona sa i le asofara i le lusu mo le tolu yuni. Lua whelua tolu. I le tulai ono i le afiafi. I le malu malo lana i kalesia pele lona loto. St. Stephen's Uniting Church of Australia, Keila, Mole o leonga mato whaai. Ona toi sauninga o le awhaia le malu e kalesia o St. John's Uniting Church of Australia, i le asto nai, lua whaiuni lua whelua tolu, i le tula sumaletasi le tai ao. Ma whai wailo na o le sanga tū mau, i le Keila Cemetery. Ua tinga ina uona oelo uso i ona tanai. Sa umutua fia ia te oe. Sa ma eulava lo walofa ia te au. E sili le alofa o fafine. Awe, ua malili utoa. Ua mauma wai a upenga o le taua. Amu ie oti, oe uoti o ile lii. E a mata i nei ona po. Ni ke lato malolo i lato ngā ruenga tinga. Wa fo i lato ngā ruenga e muli mai i ate i lato. Na fo ina mai e lea lii. Wa veseina e lea lii. Ia wha manuina le suafa o lea lii. Sainia le nei whasalalaunga. Susunga le tama pensione le auma Faletoese. Susunga le whawhengainga periti fawolo. Susunga le whawhengainga latu latai. Susunga le whawhengainga ieti to whaeono. Susunga le whawhengainga whasalafa vitawa. Susunga le whaife au Faletoese Tuuu Faletoese. Susunga le pikopo tūlanga lua ti nae whetalainga. To whaeono tua sivi tonga mau. To whaeono mea lofa to whaeono. Asi sa nganga uatasi kewe tunupopo. Fuatanga ya kopo se atua. Alofainga Ioane Faletoese. Folu afereti tu ya sosopo. Sa nganga uatasi whaapi o malo Faletoese. O loa tonga mauvili. Le yata wale sa mangele katifa Faletoese Prize. Tuuu ekumeni fawolo. Tuuu fasee. Tuuu faletulona. Mano fatinga lami. Mano mafoa le lua. Maiava to atasi fui maono asafo. Fofonga fa antere alatai. Le tina po le faletua fa noa. Ia laine sasangi fesolai tavita. Le antali pele suisetai Tristan. Tuuu Kenape Faletoese. Male ainga poto poto.